Morning, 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 morning. Ia. Faatalofa i si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Soifua manuia Kitiona. Malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia. Lima soifua manuia, faafetai lava le mafuta mai. Ia faafeiloai atu lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei. Tama Mosi, ia mai Washingtone, o Jean, soifua manuia. Ia. Ua kou faalogo mai le, le kaolo o lau faaiapangi a, a lau pasese nei e. Alfred, ia, faafeiloai lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Ia, o lea faatoa tuua le malae vaalele. Ia, galuega foi ae pei ona masani ai i le taumolimoli mai foi o si o tatou atunuu. Lea ua tuua le malae vaalele, lea ua toe foi atu i le aiga. Ua sai piki au malo. Ia lea la ua ua muamua atu malo i le isi taavale. Ia maua ma lau driver lea ma te o atu i le lea ma te o atu ma le uta atopau. Ioe. Ia, o au ia na o atopau ave au sau piki. Ia e faafeiloai i lenei taeao fou. Faafeiloai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia ua mafai foi ona taitai saogalemu mai le soifua ma le ola. Ia, o tatou i ai i le folauga i lenei tausaga 2025. Ia, a, o se folauga ua pasia foi le afa o lenei tausaga, lea ua tatou i ai i le masina lona fitu o lenei tausaga, ia ma ua faasolo atu foi ina lamalama faaiu. Ia, lea ua tatou i ai i le masina lona fitu, o le aso 22 lenei o le masina lenei o Iulai 2025. Ia, malo le soifua manuia, faafeiloai atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava le itu o le lalolagi o mafuta mai ai. Ia, faafeiloai atu le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Fai ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma se ola vaivai. Ia, mautinoa Amerika lea ua ta le 5, ia mautinoa le 11 nei Amerika po o le ta o le 10, pe a faapea e sao lau taumate. O Niu Sila lea taimi faatasi ma Samoa, ia ae pei o Ausetalia. Ia, ou te iloa po o se mea o le ta o le 2 lenei Ausetalia faasolo i le 3 i le vaveao. Ioe, ia o le taimi lena o lo o i ai Ausetalia i le taimi lenei. Ia, ae o le tulaga ia i, le, i, i si o tatou atunuu, ia, matagofie lava mea uma i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, taitai saogalemu mai foi le, le, lo outou soifua ma sou ola vaivai. Ia lenei ua tatou aulia mai foi lenei aso e faaopoopo i aso o le ola. Ia, tatou te le i ulufale foi i galuega, ia, tapenaina o lenei aso, ia, faafoi le viiga i le Atua, fai sina talo, mea e masani ai, ioe, tapena lelei lou taeao, ave le faafetai i le Atua e tusa ai foi ma lana puipuiga ma lana tausiga, ia, i aso faifaipea o lenei soifuaga tatou i ai. Ia, ae le gata foi lea, ia, faafeiloai atu ai foi i nai usugafono uma o lo o i Samoa nei, pei ona malaga mai fono e le gata o le Koniferenisi a le Ekalesia Metotisi, ia, ae o fono a nisi o Ekalesia pei o le Worship Center, ia, pei o nai isi Ekalesia Faapotopotoga a Iesu, ia, Faapotopotoga a le Atua, ia, i so o se fatafaitaulaga sa feagai ma fonotaga, ia, malo. Faafetai lava foi le usufono mai Samoa nei, tele foi o le sao o usugafono nei, ua uma foi le fono tele a le Ekalesia EFKS, ia, sa sasaa foi le tamaoaiga i si o tatou atunuu nei, ia, ma na o tatou ma o se fesoasoani sili foi lea i tulaga tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ia, o lea ua e le i malamalama i nei Samoa, e le i malamalama i nei Samoa. Ia, sa faapea ona omai le malae vaalele e piki foi nisi o Malo, ia, aemaise o nisi e malaga mai atunuu mamao. Ia, lea la e lua taavale. Lea la maki o atu ma lau driver, lea maki o mai i le kama lea. Ia, 943 i o i Seattle, ia, 945 i Washington, e pei ona tusitusi mai ai le mamalu o le atunuu. Malo le soifua manuia. Ia, tapena lelei o le aso. Ia, o le aso lea e valaau ai foi lau mataupu faafaamasinoga, ia, i le luma o le faamasinoga faaitumalo. Ia, lea foi e tapena i ai lenei taeao, ia, i taualumaga foi a fofoga o le faamasinoga i mataupu foi ona tuuina atu tauala mai i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, le aso la lea e valaau ai le mataupu lea i luma. Pei o le aso foi e valaau ai le mataupu a le susuga ia Fiu, le susuga ia Fiu Tama o le Eleele. O le aso ananafi lea sa faapea ona, ia laga ua ou pisi ananafi sa ma faigaluega ma le ma si ou uso foi ia Lupe Matasila na mai tua, na ma galulue i tua ananafi. Ia ua le maua se avanoa e alu ai foi e faalogologo po o a taualumaga o le mataupu. O le mataupu a le susuga ia Fiu lea na valaau i le aso ananafi, o le mataupu foi lea i lana i le le auai, lana warrant, po o lana tusi saisai lea i le le auai mai lona faamasinoga o le 2019. Ia, lea la e pei ona lomia i le i luga o nisi foi o upega tafailagi. Ia, sa faapea ona finau malosi ai le susuga ia Fiu i le tulaga lea i le Koviti, le COVID. Ia, aua e pei o le taimi lea o le 2019, 2020, e le o mafai ona matala ni mea. E le o mafai ona matala ia le tulaga i foi nei i feoaiga a le atunuu, ia ma le lalolagi atoa, e le na o Samoa, e le na o Samoa. Ia, ae faafetai i le tapuaiga a si o tatou atunuu. O le aso la, lea foi e valaau ai le mataupu a le susuga ia Fiu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo. Ia, i moliaga lava o le moliaga nei, pei o le moliaga foi lea o te aafia ai o le faapea mai ia leoleo o le defamations, i moliaga molemole o le taufaaleaga, moliaga o le faapisapisao i luga o upega tafailagi. Ia, pei o moliaga na, talosia ia i le agalelei o le Atua, faatulai mai le faigamalo latou te se i o latou toe aveese nei soligatulafono faapenei mai tulaga o soliga o i le olaga o si o tatou atunuu. O le mea la ua i ai nei, soli se ua ka le malamalama. O mea o tatou feola ma o tatou masani mai ai. Ia, ae pei foi lele o le a fai ma o le mea lea e i ai ua o aso ia. Ia, e misa loa le ia lea aiga ma le isi aiga. Ia pe misa ni fafine, misa ni tamaloloa. Ka te faalogo atu lava la e tau valaau. E, i le tou aiga lava e ai lalafa. Ia, ae pei o upu na, o lea ua mafai ona ave i luma o le faamasinoga ma fai ai moliaga. Sorry. Ia, po o a la upu o le a faaaoga i misa. Pe a misa e sili ai le faaaoga o Ioe, ke iloa le mea lea la sosoo nei, e uga toe fai misa a aiga foi nai, ae faaaoga mai mau o le Afioga Paia a le Atua. Ioe, ia, e pei la o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia, e tatou te faitau eseese ai i tulaga ia. Ia, ae i ai le talitonuga, ia, o le a maua se tatou tala mai faamasinoga foi i le afiafi nanei. Ia, maea mai foi le faamasinoga i Mulinuu. Ia, i le aso, ia, tapena foi e alu e ma te o ma la'u loia, ia si o'u tinā loia ia Unasa Iuni Sapolu, ia na ma feiloai ananafi. Ia lea la e ma tapena ma te toe o i ai ma te o nei e i le mataupu lona lua lea, ia ma nisi foi o uso. Ia ma e faalogo mai e i ai le mea e tupu i le aso i le tulaga i le faamasinoga. Ia ae faamoemoe lava i lau tapuaiga le atunuu pele, ia aemaise o uo ma paaga. Ia o le a tatou tau fai tatalo ina ia e le gata ia manuia le tatou faamoemoe i le faiga palota, ia a o tulaga foi i faamasinoga e pei ona i ai. Ia aua e ua ka le malamalama i lenei mea e faataamilo i lenei Ia o le tulaga lena, tatou tau fai tatalo i le Atua ia aumai le manuia i luga o le ia tatou tapuaia foi le alofaiva o Laisalafai, Laisalafai le motu tele i Salafai, ia le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia le afioga i le Taitaifono, le Laauli a le Malietoa, ia ma le mamalu o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lai Laisalafai faamaea ma le road show i Savaii, ia ona taliu mai ai laia le i Tumua nei, faagasolo foi tulaga i faalauiloa a le tatou Pati Faaupufai, ia i Samoa nei, ia i Tumua nei, po o Upolu nei, ia ma Aiga i le Tai, ia ona toe tatou tapena i loa laia lea mo le faiga palota o lo o lumanai. Ia ae pei o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Ia tatou fautuaga lava mai o tatou taitai, ia faifai malu o tatou faiva, ia o tatou saili malo i lalo, ia tautuana foi si o tatou atunuu le gagana tatou te talanoa ai i luga o upega tafailagi. Ia e pei o le tulaga lena. Faafetai i si o tatou atunuu mafuta mai lenei taimi o le taeao. Good morning, good morning. Ia tatou felogonai pea ia i se taimi foi o lenei aso pe a tuu atu i ai le soifua ma le ola o si o tatou atunuu. Manuia ia faatamasoaliiga o lenei aso i le feagai ai foi ma galuega po o fea lava le itu o le lalolagi. Ia ae le gata foi lea o nai fanau i aoaoga, e le o ae uma aoga i Samoa nei, o lo o i ai ni ia aoga i o lo o faapea ona faaopoopo le vaiaso e tasi e pei ona i ai. Ia, e pei ona i ai aoga i Faleata, Vaimauga, faasolo atu i le Faleaana, ia nai nisi o aoga o lo o faapea ona malolo mai, ia ona o le tulaga pepese ai o le dengue fever i si o tatou atunuu. Ia ma e ua i ai nai alo ma fanau ua maimau ai le soifua. Ia o le tulaga lava ia e matua, ia se i tautuana nai o tatou alo ma fanau, se i tautuana lo latou saogalemu, ia a o i ai foi i lenei vaitau i mau faamai eseese. Ioe, vaai a latou vaitaumafa, vaai tulaga i o latou lavalava, vaai tulaga e ui i ai le aiga, tai pei o Faleui se i tulou, ia, ia mamā ma ia tautuana le tumamā lautele. Ia, e pei lava ona aumai fautuaga foi a le Soifua Maloloina, tautuana le saogalemu lautele, le tumamā lautele, ina ia maua e tatou se Samoa saogalemu, ia aemaise puipui nai a tatou alo ma fanau i lo latou ola tuputupu ae. Ia, o si tatou talatalanoaga lea i lenei taeao, ma te alofa tele atu ma le susuga i le alii avetaavale. Ia, e momoli alii ou alofaaga. Ia, e pei o le tulaga lena, tatou felogonai pea, leaga o lau avetaavale e ese foi lana pati faaupufai. O le avetaavale e aafia i mea o pati faaupufai foi ia tutoatasi, ia po o le vaega a le Independence. Ia, a o le tulaga lena i le faafofoga a si o tatou atunuu. Manuia lenei aso, tatou felogonai pea lenei aso, pe a maua mai foi se tala mai e tatou faamasinoga e pei ona alo atu i ai lenei aso. Faamanuia tele le Atua, ia maua e tatou se galuega fiafia i lenei aso, ia foi ai pea i lona viiga. Ia, a o le tulaga lena, agalelei le Atua i lenei aso i fuafuaga uma a si o tatou atunuu, tatou feiloai i se taimi. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia.